Autoridade lokál iha aldeia Alto PM05 Mascarenhas preokupa ho kompañia xinés ne'ebé prodús fatuk iha área Balide, tanba barullu no poluisaun maka'as. Kompañia xineza ne'ebé halo konstrusaun Hospital Pediatria Hospital Nasionál Guido Valadares, daudaun ne'e utiliza mós fatin iha área Balide, hodi dulas fatuk no masa simente hodi lori ba HNGV. Maibé produsaun ne'e besik iha komunidade nia hela fatin, no mós Eskola Primária Internasionál Balide. Situasaun ne'e halo komunidade ne'ebé hela besik sente prejudikadu, no husu autoridade lokál sira atu koordena ho kompañia, nune'e bele muda ba fatin seluk. Xefe aldeia Alto PM05 hateten, autoridade lokál bolu ona kompañia na'in hodi ko'alia kona-ba problema ne'e. Ne'e mak komunidade preokupa, horisehik ami ko'alia atu sira ona. Tanba ami ta'uk eskola be internasionál ida be kraik ne'e, ho komunidade ka ladún suspeitu ka halo, dus komunidade, oh, labele ili, imi halo ne'e, ami la toba ne'e, entaun ami bolu duni sira, bá duni ko'alia sira ona, sira agora ne'e, selama semana ida nia laran sira sei koko lai. Se nia lian ne'e labele ta'uk ona, ou nia suar sira oinsá para labele iha ona, entaun foin sira hala'o servisu. Se ida-ne'e maka labele, entaun ami tenke haruka para. Ne'e ami-nia xefe suku horisehik ko'alia sira hanesan ne'e. Ne'e xefe suku dehan tenke para. Se labele, la tenke para. Tanba ida-ne'e la'ós be loloos sira halo ida-ne'e tenke iha rai be fatin be luan, fatin be dook husi komunidade. Maibé uluk sira fó foun dehan halo kaur masa de'it, kaur masa para atu be fui ba be ospitál ne'e. Ospitál iha andar, iha andar hitu ka ida ne'ebá iha be Bidau ne'e. Ne'e mak sira mai halo ne'e. Ida-ne'e mak sira mai fó-hatene ba ami hanesan ne'e. Sira koko ona da koko semana primeiru sira koko mak komunidade la aseita, komunidade balu tuda. Entaun sira telefone ba be xefe suku, xefe suku orienta ba lá, mai ko'alia ba KPK, KPK dehan suir tun ba dehan apa ko'alia sira, mas sira la hamriik, sira dehan ami koko de'it. Ne'e mak horisehik ami xefe suku bolu sira ba sira ko'alia tiha mós hanesan ami koko de'it. Atu oinsá mak ami bele ninia be lian ne'e labele, komunidade labele rona. Ne'e mak sira tenke usaha halo ida-ne'e lai. Ou mós ami usaha ninia suar sa'e ne'e kan, eskola kan besik, nanti ninia suar bele impaktu ba labarik eskola sira-ne'e. Ne'ebé sira dehan la, ida-ne'e mós ami sei usaha para oinsá para nia suar sa'e, ami sei agora selama semana ida-ne'e laran ami sei koko lai. Koko mak nia suar la sai ida, ninia lian ladún ona, foin mak fó-hatene fali ba xefe suku sira ami bele hala'o servisu ida-ne'e. Ne'e mak horisehik horibainrua ne'e komunidade la besik la aseita, ne'e mak ami haruka para uitoan, sira horisehik bá ko'alia fali ba xefe suku, sira sei adia ida-ne'e maka, se nafatin lian maka labele nafatin, entaun ami tenke haruka para. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi profesór balun ne'ebé durante ne'e hanorin estudante iha Eskola Primária Internasionál Balide katak, produsaun ne'e prejudika tebes sira iha prosesu aprendizajen. Komunidade iha aldeia Alto PM05, suku Mascarenhas ne'e, hamutuk uma-kain 257, no populasaun 1.850. Ekipa kobertura, GMN.